Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji vataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti akulibaji kuti usauka kulilabe. Yafikanso tu nthawi ija imene mavera programu yanu yokondeka yakulinji kuchokera kuno kwa RCA Times tinalanga ndi Elvis Wawawa. Iyi ndi yachiwiri sabata ino imene tifuna tikambirane nkhani zokhudza dziko lino. Yalero ndi yaulimi, tifuna tikambirane nkhani yokhudza malonda a fodya. Kodi zikuvutabe mpaka lero? Tikhale ndi alendo osiyanasiyana palainipa komanso studio muno tili ndi Abiel Kalima Banda, mtsogoleri wa bungwe lija la Tama Farmers Trust. Tikhaendalera ndi Chimwaza amene andithamatira ndi manga pa nkhani za ulimi, komanso Innocent Mphongolo amene amatithandizira kutira ndi manga pa nkhani zosiyanasiyana kuno ku Times Group. Ine ndi Elvis Wawawa. Sayiwala kuti tikhale kulowera maboma osiyanasiyana kuti timve kuchokera kwa atolankhani wathu Emmanuel Chilemba, Patrick Nyirenda komanso Chimwemwe Maseko. Tiyambe kuwalandira alendo wathu palainipa. Tiyambe ndi Abiel Kalima Banda. Bwana mmawa wabwino, mwadzuka bwanji kuchokera ku Tama Farmers Trust? Uno ku Tama Farmers Trust ine ndi ndadzuka bwino ndithu gwa kainuyo mwadzuka bwanji? Iya, ife tadzuka bwino. Timaona ngati mukuva kuphwanya nthupi chifukwa cha mmene zikuyendera atu pansika. Hayi chifukwa cha mmene zikuyenda pansika mwapanado madzulo ndiye mutu wasiya chabwino musika dzulo sizinali bwino. Chabwino komanso tikha tili ndi Leonard Chimwaza. Bambo Chimwaza, mmawa wabwino, mwadzuka bwanji? Inetu ndadzuka bwino wapeno ku Blantyre. Iya, kuno tadzuka. Innocent Mphongolo ayinafenso mstudio muno. Innocent, mmawa wabwino, tikondeni program yakulinji. Zikomwandire office. Tabwereza niso ndinayowala. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Ndiye tiyambe ndi Abiel Kalima Banda palainipa. Inu tikudziwa kuti zanu ndi nkhawa, koma choyamba msika ukuyenda bwanji? Zikomo kwambiri. Mwachita ngati mwachidziwa kaledi chimene ni udwala ine kuti nene udwala nkhawa. Pamsika apa sipali bwino. Tunena kuti sipali bwino nangasi ndife mikhala kale ya pamsika apa. Sono takhala zaka zambirimbiri pamisika apa ndiye taoneratu kuti apa sipali bwino. Chifukwa kuti sipali bwino chifukwa fodya kubwezedwa wambirimbiri, komanso ngakhala amene akugulidwayo mitengo ndiyotsika kwambiri. Alimi amene agulitsa kale fodya, amene fodya wawo yense amaliza kungomalizira ngongole zimene anatenga ku makampani ogula fodya, palibe chilichonse chimene atengako ubwerera nacho ku nyumba. Kotero kuti even anyamata oti awalipire anthu awo antchito achitogulitsa makatundu ena amene anali nawo kale, cholinga choti iwo akhale opanda milandu uliwonse. Koma pansika sipali bwino. Fodya akungobwezedwa, mwina obwezedwa na ulendo atatu. Fodya amene ali pa mgwirizano pa contract angogula mitengo yongofanana ndi imene ilili minimum price, kuti paja masiku ano boma lidakhazikitsa mtengo woyambira. So akungogula pa mtengo woyambira apo, pamene zaka zina zonse zakumbuyoku mtengo woyambira uli apo, kumapeza kuti ogulawa akuyikaponso ndalama zina pamwamba zambirimbiri. Zimene zimamthandiza mlimi kuti akabwerera ku nyumba kwake akaonenso zochita zina, nkumakhala ndi makatundu amene akugulitsidwa chaka chino watsopano kuti apangesero mabiluzi amene akhalira. Chabwino. Tipite kwa Chimwaza. Tikambe nkhani ya structure ya msika wa fodya mdziko muno. Kodi inapangidwa motani? Chifukwa ena amanena kuti zina ziso mwina mbewu zina zinakhala ndi structure bwezi zikumayenda, koma tikuona kuti ngakhale mbewu ngati fodya zimene zili ndi structured market chaka ndi chaka limasi kapena mwina nthawi yochepa chabe, koma zaka zambiri mwina 99% out of 100 alimi amangulira
iya mitengo sili bwino akuti kanira fodya wambiri nawo ogula osamakhani zodandaula zawo mbali inayo. Structure ya msika wa fodya kumalawi kuno ndiyo tani? Zomwe kwambiri Elvis komanso omvera komanso bwana Abel Banda amene akuchokera ku Tama Trust takondwa kuti litsipa latsika kumawa kuno chifukwa cha panado chabwino. Mwanyi ndunji Elvis munafunsa kunena kuti kodi malonda a fodya structure yake ili motani. Kilambirira nchonena kuti kuno ku Malawi tili ndi lamulo limene limadziwika kuti Special Crops Act. Lamulo limeneli limazindikira mbewu zina kuti ndizosankhika mwapaderadera. Pali mbewu ngati fodya, thonje, nzimbe, macadamia, tea, coffee. Mbewu zimene zizi ndi mbewu zotetezeka kapena zosankhika zapaderadera zimene kagulitsidwe kake kamachitika mwandondomeko imene mwaichula mchizungu kuti structured market, kuti no zimakhala zokhazikika kuti mbewu zimene zikalimidwa zigulitsidwa motere wogula wake ndi wotere ndondomeko ya malonda mbewu zimenezi ziyenda motere. Ndiye Special Crops Act amene amayang'anira kwambiri ndi akunduna wa za ulimi mosogozedwa ndi nduna ya za ulimi pa nthawi imeneyo. Ndiye mbewu imene tikuyikambirana lero ya fodyayi ili mkatikati mwa lamulo limene la Special Crops Act. Ndiye mmene mbewu imene ili nkhalakale ya Abel Banda andivomereza kuti kalero kwambiri inkagulitsidwa kugwiritsa ntchito ndondomeko za kuma estate, ndikuti production yake imakhala no controlled. Komano mayambiriro kwa 1990 kumapita no kumatipateko ndi pamene kunabwera no ufulu wa kalimidwe ka fodya kuti pakhale ndondomeko ziwiri. Ngakhale fodyayo akuyenera kuti azigulitsidwa kudzera mu msika wokhazikika auction floors, komano pa nkhani ya kalimidwe ndikuti azikhala ogula ndipo ogulawo azikhala pa mgwirizano ndi alimi kuti no azilima fodyayo, contract farming. Komanso kunaloledwa kunena kuti wina aliyense amene ndi Malawi ali ndi ufulu wolimanso fodya na amakagulitsanso ku auction konkuja kumene no kumatchulidwa kuti chipandepande kapena no chidzaledzale kuti no aliyense atha kudzala kulima fodya ndi kupita no kukagulitsa. Ndiye ndondomeko imene ndimene takhala tikuyendera kudzafika no tsiku la lero kuti no pali alimena amene amakhala kuti ali pansi pa mgwirizano ndi company contract farming, ndipo alipo alimena amene no amangolima kuti no akapeza danga logulitsa auction. Ndipo auction kuti kumakhala misika iwiri, msika wa chipandepande komanso msika wa contract. Chabwino. Ndiye ndingonena kunena kuti ndikopa kuti nkhani imene yakula msinkhu tsiku la lero ndi chipwirikiti chimene chili pa msika wa fodya kapena madando amene alipo. Madando amenewa akhala alipo kuchokera no 1990 kudzafika tsiku la lero chifukwa cha ufulu wa kalimidwe ka fodya kumene no ulipo. Kuyambira chaka chatha kudzafika pano taona kunena kuti chaka chatha tinali ndi fodya wochuluka kufikira kuti mulingo umene makampani amafuna kuti agule unamvyola, ndipo makampani anali kuti tigulabe, ndipo fodya wopitirira 200 million kilograms anagulidwa ngakhale amene makampani amafuna kugula anali atadutsa kale. Chaka chinochi kuna kutapangidwa production estimates yoyamba imadzadutsa cha 220 million kilograms, ndipo atapanganso kachiwiri ndipo pamene panadzaoneka kunena kuti amuna fodya amene tingakhale naye ndi pafupifupi 197 million kilograms. Koma ogula ananena kuti ifeyo tikwanitsa kugula 170 million kilograms. Kusonyeza kuti no ndi fodya wina amene no ndi wowonjezera amene no sili kudziwa kuti agulidwa bwanji wa 27 million kilograms. Koma ngakhale tili ndi 27 million kilograms imeneyi tizindikirenso nena kuti malonda a fodya achaka chatha analinso oyenda motsimphina zimene zinapangitsa nena kuti no fodya wina wa chaka chatha akhalire. Nchifukwa kumayambiriro kwa season ino pamapezeka no madando ajonena kuti wogula amanena kuti
fodya amene mutibwereserayo winayo ngwa chaka chatha winayo ngwa chaka chino ndikuti mmabelo muwapezeka kuti no fodya ngosakanikirana ngwa chaka chatha ndi wa chaka chino. Izi ndi zina mwa zifukwa zimene bwina akhala kukamba nkhani ya rejection bwina kumakana. Ndiye kupatula nkhani ya oversupply kapena overproduction kuti tikulima fodya wambiri ameneno wavyola mulingo umene wogula afuna kugula pamsika, komanso pali nkhani za quality, pali nkhani za kusakaniza fodya wa chaka chatha ndi wa chaka chino modelo. Ndiye Evi ndimafuna ndimire apa pepani kuti chaka chinochi tili ndi oversupply, fodya wa chaka chatha wabwera chaka chino, koma chimene chakula msinkhu kwambiri tsopano ndi kuchepa kwa makampani amene amagula fodya. Imeneyo tiyikambe imene kutsogolo kuno, koma Innocent tibwere kwa iwe. Fodyayu ngati dziko olima boma omasogula kupitiriza kumukambirana akulimidwabe ngakhale pali madandaulo onsewa amene akuperekedwawa, ndikuti mbewu ibe ndiyofunikira. Ndinene kuti mbewu ya fodya ndi mbewu yofunikira makamaka kuchuma cha dziko lino. Tikamakamba mwina za achimwaza mafotokoza kuti pali mbewu zingapo zimene boma linasankha kuti mbewu izi ndi special crops kapena amaziyang'ana mwapaderadera. Ngati ungaone pa mbewu zimenezo, mbewu imene ili yophwekerako kulima kuti mwina munthu akhoza ungotenga khasu nkulima, I think fodya ndi mbewu imeneyoyo. Komanso mbewu imene msika wake umaoneka bwinobwino akumalayi kuno, I think ndi mbewu ya fodya. Mukakamba mwina za ngati nzimbe anthu amalima koma amakagulitsa so kwa anthu ena, komanso mwina imakhala too involving akuyerekeza ndi fodya. Mukakamba za macadamia ndi investment yaikulu kwambiri. So I think mbewu ya fodya ndi mbewu yofunika kwambiri kuchuma cha dziko lino, komanso kwa alimi ang'ono ingakhalenso alimi akuluakulu at least amapeza njira yonena kuti amathabe kupiritsa ku auction akukayang'anira akukagulitsa nkupeza kukangachepe. Zangovuta kuti pakati apo panayambika chatimati anti-smoking lobby imene mwina inabweretsa ngati chiopsezo kuti fodya ikhala ngati asiya kulimidwa, fodya tisiye kulima, komabe pakutha pa nthawi zinaonekabe kuti anthube kunjako fodya ibe akumufunabe, kupangitsanso kuti kumalayi kunoko anthube azilima fodya mochuluka amene zikukhaliramo. Komano chimene chakula msinkhu kwambiri chimene achifotokoza achimwaza nchonena kuti we are producing more kusiyana ndi mwina demand kunjako. Now mwina Abio Kalima banda mwina ati fotokozere kuti kodi mwina izizi zabwera motani, zikuchitika motani, chifukwa chani mwina demand yatsika. Is it because of the anti-smoking lobby imene ilipo kale? Number 1. Number 2, fodya imweyu mwina anzathu ku Mozambique, ku Zambia, ku Zimbabwe anthu akusangalala kuti fodyayu khangati zikuchita bwinobwino. Kunoko kweni chikuvuta ndi chani? So timve kuchokera kwa pepa tikudula Innocent. Timve kuchokera kwa Abio Kalima banda. Akalima banda mwina anthu ena amangokamba kuti mwina ku Zambia kwagula bwino, ku Mozambique kwagula, ku Zimbabwe kwagula bwino. Inu mmalima fodya kuyambira kale, zimayenda bwanji m'mayiko enawo? Zikomo kwambiri. Ningayiwale mafuso lanu mwandifunsa ndi ankhabe, koma ndimafuna choyamba ndithende mangapa mawu anena achimwaza. Kwina koseko iyayi, koma mutu umene amaliza nawo achimwaza. Kunena kuti chachikulu chimene ndachiona ndi kuchepa kwa makampani ogula fodya. Andi pamenepo ndi pamene pagona nkhani. Kuchepa kwa makampani ogula fodya nkumene kwapangitsa kuti mavutowa afike ngati pamene afika apa, kuti tizisiyanitsa alimi azetha kusiyanitsa mmene analili malonda a chaka chatha ndi mmene alili malonda a chaka chino, chifukwa cha kuchepa kwa wogula. Mutati mwawe musika muja mwaone awogula amene ali active ndi wochepa, mwina ngati asanu enieniyo na amene ali active, pamene dziko lino limakhala ndi wogula mwina 11 or 12 musika muja. Zimenezi ndi zimene zapangitsa muti panopa ndikuwavomereza achimwaza kuti zimene ndizoona zake zenezene. Chabwino tileke izo, tipite funso lanu mwandifunsa. Kwa chaka chino mavutowa akagulidwe ka fodya tikayerekeza ndi maiko enawa zikuoneka ngati zikuyenda mofanana ndithu. Zikuyenda mofanana
komabe tikayerekeza ndi maiko amene tayandikana nawo kwambiri ife timalima kwambiri bale pamene maiko enawa amalima kwambiri fodya wa kampopi ndiye kusiyanitsa kwa mitengo kuti vutirapo chifukwa mafodya apa mitengo imasiyana tikanena za bale ali ndi mitengo yake kampopi ali ndi mitengo yake koma kwa chaka chino mavutowa akuchulukira ndithu koma kuno kwathu ku Malawi mavutowa afika yapa chifukwa chakuti pansika palibe mpikisano makampani ogula ndi ochepa kwambiri zomwe zipangitse kuti fodyayo akati yese agulidwa ndi kuti msika utalika ukalowerera mpaka ku miyezi ina imene alimi adzavutika tsopano kuti ayambe chikonzekero cholima fodya. So ndinganene motero ndithu kuti vuto ndi kuchepa kwa makampani amene mwachaka chino ena amene sakuoneka pansika paja amene apangitsa vutoli kuti likulepo. Ndinganene mumveka bwino msika wathu umene ndi wa auction. Msika wa auction umene makampani amene sakuoneka pansika ndiwe anali eni wake ansika umenewo na amene kwa chaka chathachi anagula fodya ochuluka pansika umenewo koma ogula amene kusakuonekapo. Ndiye zimene zofunika kuti adindo atati akonze tikwapemphaje mwaza adindo atati akonze choyamba nambala 1 ndikuti tiwonjezere anthu ogula fodya makampani ogula fodya. Tikati dimandi yatsika dimandi sinatsike chifukwa 170 million kilograms ndi fodya wambiri zedi ameneyo oti kumbuyo koseku dimandi simafika kumafika ngati amenewo yayi panopa tikamati 170 ndi dimandi yayikulu zedi fodya wambiri zedi ameneyo. So chinanso tikamati ayi fodyayo akutsipa mtengo chifukwa choti walimidwa wambiri ayi zimenezo sizogwirizana chifukwa wambiriyo ndi imene agulayo chifukwa ngakhale tsiku loyamba kuti msika uyamba lero ubwezako kudambidwa tsiku lomwelo kuti anali atagula kale 170 million iyo chifukwa ine ndimaona ngati kuti fodyayo agule amene akonzeka ogulawo akagula akakwana azipera their budget ndiye tsopano ayambo madandaula zinazo kuti ayi fodya mwatilimitsa mwalima wambiri ndiye winayo sitigula apo pamveka osati belo loyamba belo nambala 1 in the season nkumanena kuti wachipa chifukwa choti fodyayo mwalima wambiri kwa ife ngati alimi zosamvetsetseka bwinobwino zimenezi. Akalima banda nkhani zina zimene zimakambidwa nzokhudza quality ya fodya amene mmalima ku Malawi kuno ati makhala kwambiri mapezeka ma foreign materials simmasankha bwino. Nkhani imeneyi mmayiona bwanji? Sizoona. Nunena kuti sizoona chifukwa chonena kuti ku Malawi kuno tili ndi masisitemu awiri ola atatu akagulitsidwe akalimidwe ndi kagulitsidwe ka fodya. 80% ya fodya ku Malawi timalima limodzi ndi makampani ogula fodya timakhala limodzi palibe mlimi angapange handle fodya mu kampani ogula fodya asanamuze kuti gwira ichi palibe mlimi angadinde fodya mu belo la fodya asanauzidwe ndi kampani ogula fodya kuti uyu ndi uyu mudinde mala amodzi zosatheka zimene. Ndipo ngati timayikamo zinthu zina zimene zisali fodya m'mabelomo ndiye kuti tapangira limodzi ndi kampani yotigulayo chifukwa iwo analipompo kuyambira kunazale takhala limodzi mpaka ukafika pa mapeto. Tili ndi fodya amene ndi wa auction. Fodya wa auction amene yonso tili ndi bungwe limene limatchedwa Agriculture Research and Extension Trust ARET amene cholinga chawo nkuphunzitsa alimi amene sali under any buying company. Mmidzimu muli farmer field schools zokhazikitsa ndi ARET zimene cholinga chawo nkuwaphunzitsa alimi kalimidwe kabwino ka fodya. Ifenso ngati ama associations ngati tama tili ndi alangizi wanthu paliponse midzimu amene cholinga chawo nkuti tikhale limodzi ndi alimi azitiphunzitsa kalimidwe ka fodya kasankhidwe ka fodya ngakhale kachifiridwe ka fodya. Tili ndi ma farmer organization enanso Malawi muno kuli ma farmer association tilipo asanu kuli tama phindu mchikumbe nasi famu ndi farm produce onsewo ali ndi alangizi wawo amaphunzitsa bwino anthu awo kasankhidwe ka fodya. Ndipo mlimi panopa adadziwa kuti fodya osankha bwino fodya osasakanikira na amene amapeza ndalama zambiri pansika palibe mlimi amene sangafune kupeza ndalama zambiri. So chimene ningakhazikikepo ine kwambiri nchonena kuti
tiyeni tizichitira limodzi ndi alimi, tizikhalira limodzi osachita zakumva ayi. Alindowo asamapange zakumva koma nawonso azipanga ma-follow up kuti zimene tikumvazi zimene zili pa ground ndi alimiwa. Tabwino. Tikamafika pabwalo ngati pano tizipanga umodzi. Leonard Chimwaza, kodi amachita control kwenikweni misika ya fodya ndi ndani? Chifukwa mmene akufotokozera abiye kalima banda kuti ife timayesetsa kumbali athu, koma zikuonekabe kuti amawina kwambiri mwina ndi ogula kuposa ndi alimiwa tikatsatira mmene mbiri ya malonda a fodya mdziko muno. Amachita control ndani usiku amene amphongolo mufuna mulankhule? Yeah, nimafuna asana yankha Chimwaza, nimafuna anakambapo nkhani yokhudza ogula kuti ogula achepa. Kodi ogulawa mwina akhoza kukhala chithunzithunzi kuti achepa chifukwa chani, ogula ena aja apita kuti amene last year I think analipo around 11 apano tumvatika alipo ndi 8 kaya ndotsikira wepo. Kodi ena aja apita kuti mwina akamayankha aphatikiza ndi funso limene. Davis, mmene ndimalankhula koyambirira ndinakambapo za ufulu umene unaperekedwa pa kalimidwe ka fodya. Tobacco liberalization imene inabwera chama 1990 ndimene yakhala ngati yasokoneza. Yes. Abe kalima banda akunena kuti pali magawo osiyanasiyana amene ulangizi umaperekedwa kwa alimi osiyanasiyana kudzera mabungwe, kudzera kuboma, kudzera kwa areti ndi kwina konseko. Tinene pano kuti alimi onse amene amakhala kuti ali ndi fodya ku auction clause kuti no timulondoloze mulimi wina aliyense paika si onse amene anganene kuti ine ndikuchokera apa munda wanga ndo ena aja ndi mavenda tizikamba chilungamo. Ndiye chikwirikiti chimene chocho ndi chimene chikusokoneza kwambiri. Komano kukadakhala kuti terekeze kuti ndine Leonard Chimwaza, ndine mulimi ndikuchokera ku mikundi iziye ku mchinji, ndili ndi fodya ndikulima komano sindili pa contract. Mulangizi wa agriculture wa ku mikundi iziye akundidziwa pamene ndikukhala, akudziwa munda wanga, akudziwa kukula kwa munda wanga, ndipo ndalembetsa mwina kudzera ku office ya agriculture. Information imene jayi ndikupita no ku Tobacco Commission, munafunsa kuti kodi amene akupanga control ndani. Malamulo kuno ku Malawi mphamvu zoyendetsa ulimi wa fodya zili pansi pa Tobacco Commission. Tobacco Commission ikanakhala kuti no iliso ndi kuthekera komakhala ndikalembera weni Achimwaza pepa ndikudula ndi mitengo yomwe. Yes, Tobacco Commission ndi mphamvu zonse. Mphamvu zonse zinaperekedwa ku Tobacco Commission. Chimene chikuvuta nchonena kuti kuno ku Malawi kuchokera ku Maka mpaka ku Chitipa alimi amene akuvutika kwambiri ndi awawo amene akumangolima mwachilime awachipande-pandewa. Chifukwa nchonena kuti kukhala kovuta kuzindikira kunena kuti kodi ku Malawi kuno ndi angati amene akulima. Chifukwa munthu zitakuteka kuti ulibe munda koma ukapezeka ku auction njoli ndi fodya. Ndiye ma controls akumavutika pamenepo. Koma kukadakhala kunena kuti ngakhale uyu mulimi wachipande-pandeyi akuzindikirika bwinobwino kuti inde ino simuli pansi pa kampani yakuti, ino simuli pansi pa kampani yakuti, koma mwalima fodya koma mufuna mukagulitse. Tuzeni mukulima fodya wanji, mukulima malo okula bwanji, ndipo production estimates za munda wanu ndi zotani. Data imeneyo naipita ku commission kuti ndikupangano ma projections abwinobwino, ndikukhulupirira kuti no controlling sikadakhala yovuta kwambiri. Komano ufulu umene ulipo pa production, ufulu umene ulipo pa marketing ndi umene ukuvuta kwambiri. Ena ali ndi chiphaso cha fodya mwina analembetsa kuti akagulitsa mabelo 40 koma mwina sangafikire kumeneko. Ena aja amene alibe munda aja amapezeka kuti akugulitsa nawo fodya kudzera mu chiphaso cha uyuyu amene adalembetsa. Amene wanda amene akumabweretsa chikwirikiti kumapititsa ku auction kuja fodya osakhala wabwino, kumapititsa ku auction mwina fodya woyuluka, zimene zosokoneza. Koma alimi eni amayenera kuti asate ndondomeko zonse. Ulangizi umene bwana Kalima Banda akunena utawafikira mosavuta ngati mulimi atakha kuti walembetsa komanso wazindikirika. Ndiye chimene chikutivuta kwambiri ndikupanga control production chifukwa chonena kuti extension delivery system yathu ya fodya kuno ku Malawi ili wiki kwambiri. Pa nkhani ya misika imene Innocent ananena kunena kuti yatsika chifukwa chani. Chaka chatha tinali ndi ogula fodya makampani 11. Chaka chino tili ndi ogula fodya papepala okwana 8. Mena akambira Akalima Banda mwina amene ali active pa market ndi pafupifupi 5. Zimene zili zodandaulitsa. Onani tili ndi overproduction ya fodya,
tili ndi fodya amene wachokera chaka chatha komano nambala ya ogula yatsika ndiye kuti competition kapena no kupikisana pa nkhani ya kugula fodya pa msika kuti ndikotsika kwambiri chimene chimapwetekeka pamenepa ndi mitengo timadziwa kale mbewu zikachuluka pa msika wogula nkuchepa ndiye kuti mtengonso umakhala wotsika ndi mmene malonda amayendera tiye ntione chisanzo cha anzathu ku Zambia target yawo ya chaka chino ndi 80 million kilograms za fodya zimene afuna kuti agule komano pa 80 million kilograms zimene afuna kuti agule makampani amene no ali pa msika panopa ndi 13 mutakuona kuti nambala ya makampani ndiyokwera komanso makilograms amene afuna kuti agule ndiotsika ngakhale tikukambirana kuti mwina maiko anzathu amagula kwambiri kampopi kuti mati Virginia komabe tikungopezapo chisanzo chonena kuti ifeyo ngati dziko tizikamba chilungamo tinalekerera nthawi imene tinaona kuti tikhala ndi fodya wambiri komanso tikhala ndi carry over ya fodya wachokera chaka chatha pamenepo inali sigino kapena beru lotiuza onena kuti pamene tili ndi fodya wambiri timayenera kuchita machawi kukhala ndi ogula fodya ambiri komanso chaka chino pali alimi ena pafupifupi 2000 amene adapanga mgwirizano ndi kampani ina komano kampani sili pa msika panopo alimi amene ndikuti no akusowa kolowera ndi fodya wawo so tikuza kuona kunena kuti mmene takonzekerera msika wathu wa fodya chaka chino sitinakonzekere bwino information imene takhali nayo yokhuza production zina zonsezo sitinaziyendese bwino nchifukwa chake tili mu situation imene tipite kaye kwantula nkhani wathu Patrick Nyirenda ku Mchinji ali ndi mlimi wa fodya kumeneko timve kulira kwa mlimi ku Mchinji. Patrick, mawu abwino. Naweso mawu abwino Elvis madzuka tadzuka kaya inu ndadzuka kunako pakadali panopa ndili ndi mmodzi mwa alimi amene wakhala kuchita ndithu ulimi umene wa fodya kwa nthawi yayitali choyamba anthu akudziweni ine ndine lokhalira kuno ku Mchinji ine fodya basi yayitali ulimi wa fodya amene maibelesera kuikhatira koma vuto lalikulu kwambiri monga ndimera aliko ili boma posafuna kusaka ogula apansi ndawasipantipandi amene ali magulu ali kuthawu mava kobwino kumbali yokhudzana ndi mitengo koma ambiri amene ali pa chikowo chipandepande na amene tiudandaula kwambiri kumbali yokhudzana ndi mitengo chabwino nde mmene mafotokozeramo funso nkumati kodi tipitirire ndi mbewu ya fodya kapena tiyeseko zina pafunso meleli ikhoza uliyankha motere popeza dziko la Malawi lisanapeze mbewu yolowa malo mwa fodya mpofunikira kwambiri kuti tipitirire ulima fodya chifukwa chaone kuti mbewu ya fodya kuno kwathu kamuzu adatisira kuti ndiwo mgodi komanso boma limapezera ndalama zakunja ndiye pano ngati malonda amene wasakuyenda bwino mpofunika adindo achite chotheka kuti mbewu imeneyi ya fodya yambuyenda bwino makamaka kunsika kwa chipandepande ndi alimi amene tiudandaula kwambiri alimi amene ali magulu azathu akusimba kolokoma pang'ono koma ife amene sitili pagulu tiudandaula kwambiri chifukwa fodya wina akumambweza mwina mukuye kufotokoza chomwecho tinene kuti mwina kapena mmene zikuyendera pakadali pano nchifukwa chani mmene simupezeka nawo ngati mmene alili azanu ukhala pagulu la alimi a fodya magulu pali maconditions otuluka amene anthu aja amachita mposatheka wonse ali mukhala magulu nchifukwa chake padabweranso gulu longolimapo mwachipandepande umene kuku adindo akadatipezera mapaya ochuluka monga mmene zinalili mbuyomu zimatichitira ubwino siwonse amene amakhala magulu kumbali okhudzana ulima fodya monga ine ndini chitupa koma ndimapititsa pa sika kwa chipandepande koma kumeneku tubva kululu chifukwa cha mabwezedwe a fodya asakuyenda bwino
chabwino Elvis mmene ndimene ndachezera ndi mmodzi mwa alimi kuno kunchinji ndikupasireni kuti mupitirize kumeneko. Tathokoza Patrick. Innocent nkhani ndi imeneyo mmene alima kudandaulira mwina funso nkumati kuti malonda afodyawa ndi kuti basi imene ndi nkhani yokuti mwina tidzikambirana komano ndimaona ngati kuti kunena kuti malonda afodyawa basi ndiye kuti it's too early for now. I think mwina mukufotokoza kwa Chimwaza mukufotokoza kwa I think alimi akunchinjiwa pakuoneka ngati pali ma issues ena ake ongofunika kukonza. I think bungwe la Tobacco Commission ndi nkhani yoti ikwire mwina anayipanga liberalize kwambiri ulimi wa fodya wachuluka madobadoba amene mwina akupezeka kuti akusokoneza msika. Kuchoka pamenepo pakubwera nkhani ya contract farming ndi chipandepande. I think mwina going forward tikuyena kukhandi direction imodzi yonena kuti kodi ulimi wathu tidziuyendetsa bwanji. Achafotokoza kuti pali ma conditions ovuta kwambiri akuti alimi mwina akhale alowe nawo magulu. So mwina zinthu ngati zimenezo ndi zinthu zimene zikuyenera ziyang'anidwe. Akunena zoona kuti ma conditions ndochuluka mwina akalima banda afotokozako zimenezo kapena Achimwaza kuti ma conditions ndochuluka komano mwina sika watu tuupange ukhale well structured. Yes timanena kuti mbewu yokha imene ndi structured market ndi fodya koma ikoleka ngati imene afotokozera Chimwaza chama 1990 mu anaulekerera kukhala ngati walo libolonje wina aliyense madobadoba. I know ineyo anthu okuti alibe ulumunda umodzi wa fodya koma amapanga za fodyazi iwo amagula kwa anthu ena amagwiritsa ntchito zitupa za anthu ena. So zinthu ngati zimenezozo anthu awo ndi ochenjera kwambiri mwina kumposa mulimi amene ali kumudzi. So chifukwa chakuchenjera kwawo kwambiri zimatha kutheka kuti fodya wawo wapita pansika wadutsa wapita koma weni wa mulimi wakanika wapita pansika. Chinthu china overproduction. Tikupanga overproduce chifukwa chani? Kodi imene zimachitika zimenezi adindo anali akutani anayang'ana kumbali ndi zinthu zonena kuti tikuyena tiziyang'ane mozama tingobweretsamo sanity mu tobacco industry. I think tsogola fodya lidakalipo sikuti ndi mbewu yokuti atha kuti sikhoza kubweretsa bwinobwino dongosolo kapena chuma mdziko muno koma khala ngati kuti dongosolo mu industry mu pano palafutirapo. Tipite kwa akalima banda simmagulitsa winayo kunja chifukwa chani? Gulitsa fodya dziko lina malamulo amakukanizani malamulo amalawi salola zimenezo koma akana masula mukanakondwa sitikanakondwanso chifukwa chonena kuti dziko la Malawi lili mkatikati mwa maiko anzake. Tilibe migodi tilibe madoko kuti tipeze ndalama yakunja nipokhapoka tigulitse katundu kunja. Ndiye katundu amene amagulitsidwa mosaphweka ku maiko akunja kuti tipeze ndalama yakunja ndiye ndi fodya. So fodyayo kuti aziyenda njira za ng'ombe kumagulitsa maiko ena anzathu oyandikana nawo. Apa ndi kuti chimodzimodzi munthu wakwera mtengo alutema nthambi yomwe iyeyo wapondapo. Dziko la Malawi kuti titero tikupha. Njira yopezera ndalama yakunja dziko la Malawi ndi fodya yekha. So chirufunika apa it's to bring sanity in the industry. Ndicha ena akambapo kale. Muli zinthu zingapo zimene zilulakwika. Ine chimene ndudana nacho nambala 1 chonena kuti mlimi azinamiziridwa kuti akuyika zinthu zina mfodya pamene afali fodya akusakanisa fodya sichoncho mlimi amapozitsidwa bwino koma tinene kuti takuomba kuti tilinda Achimwaza last time mundalibe otiyankhira ngati imene akuyankhira Achimwaza. Chimene chikufunika chakuti ngati tipitiriza kuwalola anthu amene asala alimi kuti azipanga hand of fodya kuli bwino kuti anthu amene azipita ku training. Tidakapempha regulator wa Tobacco Commission kuti anthu amene azaphunzitsa apite ku training aphunzitsidwe za fodya kuti fodya jakamalo omusika azilo fodya ofanana ndi imene aonekera fodya wa mulimi. Chifukwa chimene chiwononga nambala 1 nsika wathuja ndi fodya wogula umene anthu ena anangomanga kasikelo pa training center akagula 5 kg kudothera kuda 20 kg kumchenga 8 kg kudothera katondo kumwika fodya mala amodzi ngovuta amene tili mupeze grade lake. Ndiye malo make fodya kungotengedwa umangidwa ndindi umapita munsika nkukagulitsidwa. Mapeto ake akuti alimi aku Malawi akusakaniza fodya. Zimenezo ine nkadakonda kuti number 1 tipeze sukulu yapadera ya anthu amene asali alimiwa ngati azikhala kuti akuloledwabe kuti azigwira fodya aphunzitsidwe kuti fodya nchiyani.
nambala 2 tipeze ogula ambiri kuno ku Malawi azipikisana mu msika muja. Zinthu ziwiri zimenezi zikachitika fodya ku Malawi adzakwera mtengo simudzaonanso dandaulo lililonse. Mutati muone lero mupite mu msikamo mukaone vuto lake lakuti simungasiyanise kuti fodya uyu ngwa mlimi kapena fodya uyu ngwa munthu woti adagulira pansi pa mtengo, fodya ngosiyana. So zimenezo zimene ife tilufuna kuti fodya yense azikhala kuti aluyenda mu njira yoti anthu akadaphunzitsidwa kuchokera 1990 pamene tidayamba liberalization, zinthu pamene zinthu zinayamba kusokonekera zikulephereka kuti zikonzedwe. So nikadakonda kuti adindo amene akutimva panopo amene akutionerera akonze zimenezo. Kupanda kukonza zimenezi maliro amufodya musatha. Tabwino. Maliro watu palikulira mpaka kalekale. Tipite kai kunzuzu kalima banda tiyankhule ndi Chimwemwe Maseko. Chimwemwe mawa wabwino wadzuka bwanji? Mawa wabwino kuchokera kuno kunzuzu. Ya nkhani tu ndi imeneyi, malonda afodya akunika kuti ku Malawi kuno akuvutavutabe, akuti chani amalawi kumeneko? Apa ndi mmodzi mwalimi afodya mdziko muno amene ndamana nawo panja pa msika wa fodya kuno mzuzu makamaka panja pa mzuzu auction explosive. Zinali ine ndine Tone Gradual Mwenitete. Mwenitete nkhani ndimene kuti takati kuti mafodya ndimene malonda akuyendera mu ndimene kuti tipitirizidwe kuti mafodya ameneyo kapena mwina tiyeseko zinthu zina. Apa mpofunika kuti mwina tiziyesako zinthu zina ngakhale ulimi wa fodya tikukamira tinauzolowera koma ndi mmene zilili apapa I think tiziyesa zina makamaka kuyesa kwake zina mwina zinthu zimene sizikufuna kwambiri fertilizer chifukwa fodya kufuna kwambiri fertilizer ndeno ndi mmene mtengo wa fertilizer kukwerera koma mitengo ya fodya ili mmoja ndiponso saka chino kukhala ngati yasikirako mulimi sapindulapo kwambiri koma mwina tizilima zina ngati masoya awa mteza nyemba zimene sizikufuna fertilizer mwina zimene sizikufuna fertilizer mwina ndi zimene zikoza kuthandizako amalawi kuti mwina apiteko azipezako kena kake. Elvis mene mundimene tayankhulira ndi mmodzi mwa alimi afodya kuchokera kuno kunzuzu. Athokoza kwambiri Chimwemwe. Tipite kwa Achimwaza alimena kuti nkofunika ma alternatives, kufunika ma alternatives kulima mbewu zina. Ndi kuganiza kwabwino kapena fodya osantayiratu kumphatikiza? Zona kwambiri Elvis mmene nakambira Innocent kuti mbewu ya fodya ndi mbewu yofunikira kwambiri pa chuma chathu ngati dziko. Ndalama zakunja zimene timazipeza zopitirira 60% zimabwera kudzera mu ulimi wa fodya. Ndiye singangosiyiratu kuti basi tizilima fodya ndio tikhala kuti no tadzipweteka kwambiri chifukwa chake tili ndi nkhawa chaka chino kuti ndi mmene malonda awo akuyendera afodya kuti nkhani ya forex iyenda bwanji. Ndiye sitikuyenera kusiyiratu kulima fodya koma tikuyenera kulima mbewu zina pamodzi ndi fodya kapena kupanga diversify with tobacco tikatera ndio tikhala kuti tachita bwino. Chimene tikumvetsa chisoni nchonena kuti fodya timanena kuti ndi green gold ndipo tili ndi mbewu ya thonje imene timanena kuti white gold. Tikumvetsa chisoni nchonena kuti no mbewu ya thonje panova tinene kuti yakomoka. Timakolola thonje pafupifupi 100,000 metric tons pa chaka chama 2010 2011 koma mmene tikukamba pano chaka chatha tidakanika kupeza ngakhale 10,000 metric tons. Zimene zapangisa kuti tonse ngati dziko mwina tizisamira kwambiri kufodyako kuti kodi tigwira mtengo wanji. Koma kukadakhala kuti no diversification drive yathu kapena ndondomeko zofunanso kulimbikitsa mbewu zina ngati mbewu ya thonje maboma pafupi 15 Malawi amalima thonje. Tikakhala kuti muna thonje tiulilima nilithandiza fodya pa nkhani ya forex kwezi zinthu zoyenda bwino. Ndiye pamene tukamba nkhani ya diversification mchuma chathu tatiye ntilimbikitsenso mbewu zinazi ngati thonje, mteza, soya. Ndiye kuti no mavuto amene angakhale kuti akumabwera kufodyako atokhalako mavuto omvererako pokhala kuti tili ndi mbewu zina zimene mwina zikukhala ngati panado kuti zoti zizilisa kupweteka kwa moto.
koma pamene tikukamba za fodya yekha mbewu zina zinso nkumayenda somotsimphina kukhala kovuta kwambiri kuti nkhani ya forex atipange improve. Ndipo yankha funso lanu sitikuyenera kusiya kulima fodya, koma tikuyenera kuti zilima fodya polimbikisanso mbewu zina zimene tikalima titithandiziranso kupeza ndalama yakunja. Tiye tikambe nkhani ya udindo wa boma tsopano posaka misika. Mungalichitereti motani chaka chimenechi? Tikambe chilungamo. Chaka chinochi nkhani imene yavuta kwambiri ndi competition pansika palibe. Chaka chimene tili ndi fodya wambiri timayenera kukhala ndi makampani ogula ambiri. Ndiye mwina poti manena kuti tipange ready kukatakhala kuti ndi mkalasi tikatanena kuti mwina ndi 5 pa 10 kalepeya ngati dziko timayenera ndithu kukonza kuti no pamene tili ndi fodya wambiri tikhale ndi ogulaso ambiri. Ogula ambiri atapezeka pansika competition imakhalapo, akamalimbirana fodya uchi mitengonso imakhalapo. Komano ndi mmene zikuyenderamo zithandizira kunena kuti msika wa fodya ukhale wautali kwambiri. Mmene zikuyenderamo zithandizira kuti fodya wambiri akhale m'makomo mwa alimi. Zithandizira kunena kuti no alimi asapeze ndalama zambiri zoti no akanakwanisa kugula fertilizer komanso kulipira antchito ndi kukonzekera bwinobwino ulimi umenewo. Ndiye zotsamwisa zimene tikumana nazo pano ngati sizikonzedwa msanga zikhuzanso ulimi wa fodya wa chaka cha 2026-2027. Ndiye pamene taphunzira apa timayenera kuti tibwererenso pa nkhani ya kupanga control production. Tikamalima fodya ngati special crop amakhala ndondomeko ya kota. Ku contract farming kumakhala makota amene amaperekera. Kota ndi mulingo umene mulimi akuyenera kuti alime pa chaka chimenecho woti walembetsa. Ndiye kukusa kuchipatira ndeko nkhani ya kotayi imayenera kuti no pakhale ndondomeko zokhwima ndithu zolondoloza. Bwana Mphongola anagwiritsa ntchito mawu kuti no madobadoba awa ndi amene akusokoneza kwambiri kota ya ku fodya. Kukatakhala kuti no tikukhala ndi ndondomeko zabwino izi za kota zonena kuti no mulimi walembetsa ndipo yeye mmene walembetsa wapasidwa mulingo nena kuti atha kulima mwina mabelo 5 na amalima adi mabelo 5 nkukagulitsa ndikhulupira kuti no kupanga control kwanakhala kwabwino ndikuti kuchitaso kwanakhala kwabwinobwino. Tebwino. Nthawi yosakasaka wogula fodya si nthawi imene malonda aja ayamba. Tikudziwa bwinobwino takhala tikumva ya tifuna tipeze ogula fodya ena no. Izizi timayenera kuti tizipange pamene tinapanga production estimates zoyambirira chamu January chamu December. Pamene tinaona kuti tikhani fodya wambiri timayenera kukhala kalikiliki kukangalika kusakasaka kuti atigule fodya. Nthawi imene ikanakhala nthawi yabwino. Taphunzirapo tikhulupirira kuti no mchaka chikubwerachi tizachita bwino. Ndiko. Achimaza tilekanenso pamenepo programu yathu lero yakulinji. Tikuyamikeni kwambiri fa chokhala nafe programu imeneyi lachiwiri leno. Tipite kwa Abiel Kalima Banda nanu mutsiriza bwanji nkhani pali mafunso akuti mukakaminabe kulima fodya koma zimene mukulowetsa zimene zikutuluka sizikugwirizana mungasiye kulima fodya inu? Ifeyo sitingasiye kulima fodya. Chifukwa chonena kuti fodyayo ndi mbewu imene ngakhale mukayilima kamalo kochepa kuti yakumana ndi misika yabwino imapereka phindu lochuluka poyerekeza ndi mbewu zina zimafuna munda waukulu. Ndiye chifukwa chochuluka kwa anthu minda imene idathala ni yochepa. Ndiye minda imeneyo mbewu imene ikhoza mupatsa phindu mlimi lokwanira bwino ndiye kuti ndi ulimi wa fodya. Koma chachikulu tigwire mawu anena achimwaza kuti pamene talima fodya tikhalenso ndi malo ena tilime mbewu zina kaya soya kaya tedza kaya thonje kuti mvula ikagwa mosakhala bwino kumbali ya mbewu ya fodya ndiye kuti mukhala ndi wina kothawira. Koma kusiya kulima fodya ndiye kuti kudzipweteka kwakukulu kuiwe ngati munthu komanso kudziko. Chifukwa ndanena kale kuti mbewu ya fodya ndi chimodzi mwa zinthu zimene zimabweretsa ndalama yakunja mdziko muno. So kusiya kulima fodya chimodzimodzi kudzipha. Koma kuti chachikulu ndi diversification kuti ulimeko ngakhale timinda ntovuta koma masiku ano abungwe la aleti akubatiphunzitsa kalimidwe koma panga intercrop. Munda omwewo fodya, munda omwewo nandolo, munda omwewo soya zikumatheka ndithu. So zimenezi zimene alimi tiyenera kuti titsate.
koma ndikadakonda kuti adindo atsate mfundo ngati zimene anena achimwaza kuti nthawi imeneja ataona kuti talima vambiri December mucha nthawi imeneja yoyamba kuyenda mchilemo kusokola misika ina tabwino ndikatero ndikuti ulimi kwa chaka chimenecho tautenga bwino. Abel Kalima Banda mkulu wa Tama Farmers Trust atokoze kukhala nafe programu ya Kulinji. Innocent muli ndi 4 minutes mumaliza bwanji nkhani ndikufuna mutalumikiza nkhani ya forex fojayo anti smoking lobewa komanso akamba budalisa ngolimapo fojayo Malawi ayende bwanji even forex amene amapangidwa kufojayo ndiochepa forex yake simakafika kutali mwina mwezi basi ayende bwanji Malawi. I think mbuyomu zimagwira forex yochoka kufoja ikamabwera timatha kuona kusintha dziko kumanena kuti ayakangati azikuyenda bwino koma padakali pano I think ngati last year tapanga ndalama yochepa kwambiri imene mwina ndi mademand a dziko lino imangokwana mwina kugwiritsa ntchito mwezi umodzi kapena ndi hafu komano sinali yokwanira bwinobwino. I think zinthu zimenezonso ndi zina mwa zinthu zimene padakali pano tikuyamba kuyenera kuyang'ana. Ine ndimaona ngati kuti tikamakamba za foja as a strategic crop I think boma likuyenera kukhala ndi interest yayikulu kwambiri chifukwa timanena kuti it's number 1 forex ena so ndi mmene pano pa mavuto athu alili pa nkhani yokhudza kapezedwe ka forex I think chidwi cha boma chikuyenera kukhala chachikulu kwambiri kulimi umene wafoja zinthu zimene afotokoza achimwaza kapena zimene afotokoza Kalima Banda I think ndi akatswiri ena I think boma likuyenera lipange consider zinthu zimenezo lione kuti kodi zikhoza kukonzedwa motani msika wafoja ukhoza kuyenda motani ulimi wafoja ukhoza kuyenda motani number 1. Number 2 padakali pano lili nkhani yokhudza zipangizo za ulimi foja ndi mbewu imene simungalime opanda fetereza sizingatheke sichinangwa simbatata ndi mbewu imene imafuna fetereza ochuluka komanso ndi mbewu imene imafuna dongosolo labwino anthu akamalima so kunkhani ya mitengo ya fetereza I think ndi mbali inanso imene ikuyenera iyang'anidwe kuti kodi tikupanga bwanji mwina nkhani zija tikumapanga za is it feed nkhani ngati zimene zichazo kodi kwa anzathu alimi afoja tikumapanga consider motani kapena tikupanga invest motani kunkhani ya feed tili ndi nkhani ya mega farms kodi mega farms tizingopanga nkhani ya chimanga sitingakhale ndi mega farms mwina amenenso aziyang'ana nkhani zokhudza ulimi wafoja kuti mwina ulimi ukhale wo managed ifeyo sitikuyang'ana kwambiri kuti ulimiwu mwina upindulire anthu aja tikumanena kuti madobadoba koma upindulire dziko kodi sitingapange manage mega farms amene akhoza kuthandiza kuti mwina dziko lino likhoza mapeza chuma chokwanira mbuyomu kunali press agriculture inalibe ndithu nthambi yooneka ya boma amene aja amapanga maulimi osiyanasiyana I think foja yunso anali mbali imodzi ya ulimi umene amapanga zimakhala ngati zinthu za boma komano zikapita pa msika paja zimakhala zadongosolo zabwinobwino adimaki I think MIP aja amapanga zinthu zimene ziyazo zikapita pa msika zimabwera ndi phindu lokwanira pano patangozisiya nansanganya ineyo nditafuna chaka chamawa ndiyamba kunena kuti ndapeza munda apa inu tabwerani munalima kufoja tandilimire foja kwina kuti fikano kunena kuti ndayamba kuchuluka nzeru kuposa amene akudziwa za foja cha zija amanena akalima kuti ndikufunika kuti even kani madobadobawa ndi kuti mwinaso aphunzitsidwe kuti kodi ulimi wa foja kuti mwapanga chonchi ndikuona ngati mwina nthawi yakaka chidwi chathu ngati dziko pa foja chalowa pansi sinayikepo mtima kwambiri of course tabwera ndi strategy atsopano tikumati iziti ATM strategy komanso ATM strategy tikuoneka kuti sikuti tafikapo bwinobwino so tikutaya chinthu chimene tili nacho kale tikuyang'ana zinthu zimene tilibe instead of kuti ichichi tichisamale kuti chikafika kuti izina zomwe tayambazi zagwira nsewu ichi chimwina tikhoza chiponya pansi koma tikuponya pansi chinthu chimene tili nacho kale kusiya kuthamangira zinthu zimene mwina sizinagwire nsewu bwinobwino so ndikuona ngati nkhani yayikulu ndiona kuti interest yathu ngati dziko unduna wa zamalimidwe interest yathu mwina boma likhale pansi liyang'ane gaps onse amene akuoneka nkhaniso ya ukula foja icha imecha ndi nkhani yofunikira ngati anthu akupanga overproduce it's important kuti boma liyang'anenso mabuyers ndiye kuti mwina anthu ali ndi kuthekera kuti akhoza kulipindulira dziko lino kunkhani ya forex titapezera mabuyers oyenerera so ndi ma issues ngati amenewo amene ndikuona ngati akhoza kutithandizira kuti ulimi wa foja pete patsogolo tizipeza forex yokwanira komanso
apart from kupeza forex yokwanira alimi azisangalala chifukwa kuti anthu ambiri kumalawi kuno amadalira ulimiwo, ambiri sali pa ntchito, ambiri sapanga business zooneka, amapanga ulimiwo. So ngati alimi akusangalala ndi kuti pena pake nkhani zokhudza kuvuta kwa chuma mdziko muno zikhala zocheperapo. Ndirekeze pamene pa office. Yeah, itatukoza Innocent, tutokezizo Abia Kalima Banda kuchokera ku Tama Farmers Trust, Leonard Chimwacho amene amatiyani manga pa nkhani za ulimi. Titukoziso nonse chifukwa choonera programu iyi kuitsatira pa Facebook komanso kumvera pa Times Radio eniyo. Tikumane mawa. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akulibaji kuti usaruka kulilabe nanga osolola ledesi yaondeja chirukuko chuyenda panji nanga nkani zonyatisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi house kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga atemzi radio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji